Hello, good evening, good morning, good afternoon, depending the country for dey watch me. If this is your first time to see my video, make you subscribe, like, comment my video, make you share my video. It's very important. Make you the one that dey watch my video. I still want to thank everyone wey dey watch my video, wey dey subscribe. God go bless una. God will bless you all as una dey subscribe to my video. Thank you very much. May Almighty God bless you. So I wan use this opportunity. If you dey my Facebook, you dey send me friend request. Abeg, try to subscribe to my, so we be group, we go dey group as family. Subscribe to my YouTube channel. If you be my friend on Facebook, you dey see my video. When you see the video, make you subscribe to the YouTube channel. So you get to know me more and more and more and more and more and more. So una do well. So I want to wish everybody, we are still on the Christmas season and Christmas period. You understand? We know say every day na Christmas, so for me, every day is Christmas. So for this Christmas, make una dey very careful sha. Before I go start my video, I wan talk. I wan give una advice to men and women. Abeg, for this Christmas season, try to stay in your house. Try to stay safe. It's very important because government now announce say as from 24th of this month, nobody should go out until on the 6th. So make everybody dey indoor. Stay in your house because they say corona now, big one now don come to UK. So make we dey very careful. Make you no go outside anyhow. No dey waka say you wan go see your boyfriend, you wan go see your girlfriend. Make you stay in your house. Be indoors because of this corona matter. Make everybody stay in house. No make we not much waka, make we no just go anywhere, so that we go dey safe. Try to wash your hand, wash your hand regularly, wash your hand, sterilize your hand, and read your Bible very well. Because the way I dey see things dey go on, I believe say na end time na we just dey. Now na sickness don still come again, we no know. But we pray to God Almighty say next year, that year will be a very good year for everybody. We don see am. And I still dey pray that God Almighty will make all of us to see the new year with good health and prosperity. So make we just focus on God. Make we just dey pray to God. God will help us. God will see us through. Everybody that believe in God must be saved. He have already written in the book of life, in the book of our Lord Jesus Christ, say, whoever believe him must be saved. So all of us that believe him, we are going to be saved in the mighty name of Jesus. So today topic wey I wan talk be say, it's a very good topic sha. It's very good to hear the topic. Wetin make me wan talk this topic be say, women dey die for marriage. Many women and men are dying in marriage. Because I know say as I be say, I mean, I be adviser, and I like to give an advice, and I get experience. So with that experience wey I get, I go like to give some men advice and some women advice. You understand? It's very important to take advice. No talk say na make dem talk say dem dey talk na. Na very good talk na dem dey talk for inside this my YouTube video, you understand? So make una take the advice. It's very important, mostly for our women or for our men too, because wetin affect men and still affect women. But before I go start, I wan start with our women. I wan talk to our women be say, if you dey for your husband house, most this one na person wey marry, if you don get husband, if you don really marry, you don marry, you put for house as a wife, you don marry, and you don marry, you don get children, and then as you marry the man, the man dey beat you, the man dey insult you, the man dey take you do yeye. My sister, no just dey laugh dey go. If you know say you dey for husband, the man dey beat you, no talk say because of your children you go dey for inside house dey die. No, nowadays we no dey say because of children make you dey die for husband house. No try that kind thing next time, because when the children go come grow, they go leave you, only you go dey. That time you go dey idle, the man go dey idle. So no dey make one dey give reason say, ah, the man pursue me na, where I wan go, make I stay because of my children, I wan stay with my children na. No, because no be children you dey marry, you are not married to your children, you are married to a husband. Because they say one man and woman, they will come join, they will come become as one. So in marriage, no dey talk say only children, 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 na im go make una dey stay for with the man. No. If you want, you marry, you get children, the man go love you, you go love the man, and the man go love your children. No be say man wey no love you, e go dey beat you, e go dey beat your children, e go take you do anyhow, e go dey treat you bad. You go say, ah, where I wan go? I wan stay because of my children. I dey too small. If you don die, you no go know where your children dey. So for this reason why, when you stop dying in that man's hand, when you know say you don marry, you dey with the man. Nowadays, we get both for Nigeria and abroad. We get government wey dey talk for this country. Mostly this abroad wey we dey, you no need to fear. Whether he marry you o, he no marry you, when you get pikin for am, we have rights. You get many, every very right to fight the battle with the man. No fear say if man pursue me, maybe some men now go dey tell you say if he leave you, you go suffer, nobody go take care of you. Na lie. We get wetin they call cultural roster for this country. If you dey with a man, the man pursue you for house, the man say he no want you, let the man go. Live your life with your children. Take care of your children. That's why I say, as we enter new year, make every woman work. Make any woman not stay inside house. Because when you dey inside house dey sleep, you go dey suffer. You go dey suffer. Woman, work. Work. You no see me, I dey work. I can't just say I fit suffer with any bastards. You go work. Take care of yourself. Take care of your children. No dey take children dey give example say, I no fit leave the man o. If I leave the man now, where I wan go? If the children, who go take care of the children? No. When the man say he no want you again, tell the man make he go. He can go to where I'm born to ashes. Then you go stay with your children. You begin stay and you begin maintain yourself. You go begin work as a woman, struggle, even if na shoro, any work na work. You can do this YouTube wey I dey do. You can do shoro. You can go dey sweep people house. You can do for wetin you go dey do. So why you dey get your own personal money? No be say you go dey na because the man go come dey use you because he dey give you money, or the man go take you dey. So no ever use that kind of excuse, women. Abeg, stop dying in marriage, because many women are already dying in marriage. They are dying. Men are really treating women bad these days. In this country we dey, we get court, we get lawyer. When you marry, you marry, no fear. You can fight the battle. You can deal with any man you want to deal with. Not just fear. Not say because of your children, make you dey endure. Because of your children, the man go sleep outside, you go stay with other women. Only you go dey house dey suffer, dey take care of your children. Never, no try that kind of thing. As you dey with the man, the man dey maltreat you. Tell the man make the man go, live your life. As men not ready to marry, you know, so women not ready to marry. But any, they get good men, they still have a very responsible men wey love children, wey love their wife too. That kind man deserve to be respect. If you get any man wey dey love you, wey dey take care of you, respect that man. But if you get those kind junkie man, drunkard man, smoke man, abeg, my sister, push the man to street and make the man face the consequence. In this country, na woman dey rule, no be man dey rule. So women, please be careful. Take care of yourself very well. No get hypertension, no get BP, no get thinking because say children, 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 children. Ah, my children dey here o. Who go take care of my children now? And because of this children, make I stay with this man. You go dey die. You go say, because I get four children for am o, where I wan go? You go dey die. No, no die for any man. Take care of yourself very well. That's why I say make all women not too much born many children. Born that way you go fit born. If na two you go fit born o, fine. Na one you go fit born. Don dey use pikin bury person. No born too much, eh? If to say when I come this country, I begin born, I for born reach 10, but I never born like that. I feel say no need to born many children. You understand? As I dey now, my children don grow. They are big boys, so I no dey bother myself. So I beg women, take care of yourself. And I want to talk about men too. Men, if you get wife and the wife no dey respect you, the woman dey insult you, the woman dey look down on you, tell the woman make the woman go. No say because of your children you dey manage, you no manage any woman. Any woman you know say e no good for you, tell the woman make e go. As men dey, na so women dey. You understand? So if you wey be the man leave the woman, you go fit see other women, because women boku, men boku. You plenty everywhere. You understand? There are many, many single women wey dey find husband, wey dey find husband to marry them, they plenty. So make una no dey fight una self. Una say because of children, una go dey kill una self, una say because of the man, una go dey kill una self. So men and women, when you know say two of una no dey d'accord, stop dying in marriage. Stop dying now, because as we wan enter New Year so, we wan enter New Year, because I go say if we don enter this New Year by God's grace, I'm still coming to for women mostly. Abeg, try to do something as a woman. Do something, because the insult is too much. Don't be a lazy woman. Struggle. No say you wan dey house dey sleep. Get up, find work, go do shoro, go do anything, do anything. No, many, many people dey happen to get money in this country. Any way to get money, any way na way. Tell the man say no. Even say the man tell you say, ah, who go hold pikin? Tell the man say, who die no know who go hold pikin for. Una go carry the pikin to, una go share am together. So make sure say You no use pikin dey give excuse again next year. As we enter this new year so, make una behave well, very well. No use any reason of pikin o, where be pikin, because that one na laziness. Don't be very lazy. You have to work hard as a woman, and you have to work hard as a man. No food for lazy man o. Take care of your wife, take care of your children. No abandon your wife and children. Dey waka anyhow. Dey go dey carry girls up and down. Dey carry women up and down. You fit say na the one wey you wan carry better pass your wife. Try to respect your wife. And then the man wey no fit respect your wife, make the wife push am aside. We no dey for Africa, we dey for this country, na woman dey rule, no be man dey rule. So, abeg, my women, my men, abeg, try to respect each other. Because many of our women, I see one woman, the woman, wetin the husband dey do, no be small thing. The woman, she's dying. And you go say because of her children, she no wan comot, she no wan comot. Because of her, she no wan comot. You understand? E no good na. So, me, abeg, make una treat una wife very well. Take care of your wife very well. No insult your wife. Don't look down on your wife. No dey call your wife name. No dey insult your wife because your wife dey stay with you, your wife dey manage with you. Try to show respect to your wife. As a woman, we need respect, we deserve respect. Respect your wife. Even that wey you wan go carry tomorrow, e may still dump you. Because all women are the same thing. Because if women dey enter, e go dey sweet. After e don born one pikin for you, e go be the same thing. So abeg, women, men, please try to respect your wife, and the wife, respect your husband too. Respect your husband. Call them honey. So respect your wife too, men, abeg. So I say make I use me come beg them. So abeg, in this Christmas, we enter this Christmas, so women, abeg, try to cook food well well for, cook food. Make una stay together. Make una eat food together. Make una stay together with una husband. Make I don still talk about it for that of my video. Make you no leave your wife go outside. Stay with your wife for house. Be with your wife. Cook food together. Eat together. Sleep together. Talk to her together. Or pray together. You understand? Because now many women dey die. The woman wey see wetin, she dey die. She dey cry. Make you no dey make woman cry. You no go make woman dey cry. Because we without una mother still born una wey be men. As una take be get mother, na so women still be. So make una try dey respect una wife. So I no get wetin me I wan talk too much. I say make I come use this video come talk, give advice. This as we enter this new year and with this Christmas, so make every man behave well and make every woman too behave well. As e be for man, as e be for woman. Respect woman, make man respect woman, make woman respect man too. I beg una, my people. You understand? So as I dey talk am every day, try to shine yourself. Try to maintain yourself. Try to baffle as a woman. Try to maintain yourself. No let any man look down on you. Maybe the woman go think say, the man go think say without time, you no fit dey fine. Try to stay fine for yourself. Try to maintain yourself as a woman. If you dey show yourself the way you be, you understand? I beg my people. I no get what I wan talk too much, sha. I go still come o, because before this year go on, I still get video to bring come out, because I never show una my food wey I wan eat for this Christmas and New Year. So Christmas food I go show am. If we don enter New Year, we go show our New Year food. So maybe I go come with live video. So I beg, if you're on my Facebook, please try to subscribe to my YouTube channel. Subscribe. My name is called Lady Joy Channel. Subscribe, like, comment, and share the video. Anything wey you want to comment, comment down below. So, see you in my next video. Bye.